Samachi chimikuna. Samachik shimikuna. Ñukanchik mañashkakunataka Dioska uyanmi. Chashna shayarqpimi ñukataka kashna nirka. Daniel ama manchaychu. Pimana yachay tukuypaqkunata yachasha nishpa, tukuy shunqwan kambaq Diosta kumurishpa mañay kallari punllamantami payka kan mañashkataka uyarka. Kan mañashkamanta kachaqpimi kambaqman shamurkani. Ashtawanpish Persia llaqtata mandak Ángel Mari ishkichunga shuk punllakunata ñukata harkarka. Chaymantami angelkunata mandak hatun angelkuna puramanta Miguel shuti angelka ñukata ayudanamun shamurka. Pay ayudaqpimi Persia llaqtata hatun mandaqkunawan sakirirkani. Daniel 10:12-13. Tukuykunami kayta rurashkanchik. Shuk telefonopi kayashka pitiriqpika rimashpa katinatami yachanchik. Wakinpika asha segundoskunatami uniyan, kutin shuktaqpika wakin minutuskuna. Chashnapish tukuripika nimayhampish mana uyakushkatami yuyayta hapinchik. Kaymi ashtawan umashkata yuyachitukun, mana kashpaka yallatik upakuna kashkata yuyachitukun, manapish ñukanchikta uyakushkata yachaq chayaqpi. Kayshinami llakichin, imapi ayudachun nishpa kutin kayaqpipish, manataq kutichikpika. Kutin chayshina yuyaymantami, Diosta mañanawanka tawkakuna makanakunchik. Tukuy ñukanchik shunqutami Dios pichuranchik. Chashna kaqpipish tapurinchikmi, Dioska ñukata uyakungachu? Imashinataq ñukata uyakushkataka yachashari. Daniel runaka Dioswan apanakuy tukurkami. Shuk yallitaq sinchi punllakunapi Daniel kashpaka kumurishpami Diosta mañarka. Shuk kutichishkata chay rato Daniel mana chaskishpaka ashtawan ayunashpapish mañashpapishmi katirka. Mana hawasachukarka. Chashna kaqpipish Danielka Diostami kayashpa katirka. Imashinami shuk mayvalij kayashka pitiriqpika kutinllataq kayashpa katinchik. Diosta kayanawan shinallataq shuktaq runakunata kayanawanka tukuytaq chikanmi. Chika Dioska ñukanchikmantaka manataq karuyanchu, manataq sakinchu. Dios kachashka willaqka Danielman nirkami, Dioska tukuy mañashka shimikunata uyashkata shinallataq mañay kallarinka Danielpaq kawsaypi trabajayta kallarishkata. Yaya Dioska tukuy horasmi ñukanchik mañashkataka uyan. Umashka kanamantami makanakun, shinallataq mañashpa katiranaka mana kanchu Dios yuyayta mañachichun paqtana. Ashtawanpish ñukanchik yuyayta payman mañachinami. Tukuy mañashkawanmi ñukanchik ayudaka maymanta shamushkata yuyarinchik. Shinallataq tiempota chaykanchinchik mandak Diosta uyankapaq. Diosmi imata rurakun. Shinallataq paypika kritukunchikmi ima mana tukuqshina rikurikpipish. Kantaka Dioska uyaqtaq kashkata yachashpa animari. Shinallataq tukuy imakunapipish trabajakunmi ima yallitik sinchikunapipish kambaq allipaq. Tayta Diosta huyaqkunapaqqa tukuy imapish allipaqmi shamun. Paykunaka Dios imapaq aqllasha nishka shinataq aqllashkakunami. Romanos 8:28. Kambaq kawsaypi ima sinchi kaqpika imataq harkakunqa Diospaqman kan ama huchuyachunka. Imamanta kan mañakushka, ña atichishka, ña kungarishka tiyanchu? Mana kashpaka ñami Diospish kungarishka yuyashkankichu? Shuk tiempota chikanchi kunan mañankapaq. Dioska kanta uyaq kashkata shinallataq kanpaq allipaq imatapish rurakushkata shunqumanta krishpa. Misión Chasqui Uyachirka, Samachik Shimikuna, ashtawan yachangapajka, correo electrónico misionchasqui@gmail.com mankishkay, pagillata guyashkamanta.